Sama tadi hari kuliah, Cok. Ala, ala. Iya, main. 0-0. Pertama. Iya. Iya, iya, iya. Semifinal itu. Aduh. Wih. Refleks nawa sikka deh. Ini ditambah. Iya. Bilang kamu pakai goti, Kak. Dek, lemah. Hitam lagi.